Yehova yiba ngumalusi wam, mandingasweli lutho. Yenza ukuba ndibuthe emarhiweni aluhlaza, ndithundezele emanzini wokuphumla. Ubuyise umphefumlo wam bawo, ndikhaphele ezindleleni zobulungisa ngenxa yegama lakho. Nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, andiyi koyika bubi, ngokuba unam wena. Intonga yakho, umsimelelo wakho, mawundithuthuzele. Ndilungisele isithebe phambi kwababandezeli bam. Ndithambise intloko ngeoli. Indebe yam mayiphalale. Mandilandelwe kokulungileyo, nenceba yonke imihla yobomi bam. Ndihlale endlwini yakho bawo imihla emide. Amen. Lord, be my shepherd. May I lack nothing. Make me rest in green pastures. Lead me beside peaceful waters. Restore my soul, Father. Guide me along paths of righteousness for the sake of your name. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. May your rod and your staff comfort me. Prepare a table before me in the presence of those who trouble me or my enemies. Anoint my head with oil. May my cup overflow. May goodness and mercy follow me all the days of my life. And may I dwell in your house, Father, for endless days. Amen. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!